Seguimos aprendiendo más cosas en guaraní. Espero que les ayude en su aprendizaje. Che sy opukavy nendive. Mi mamá sonríe contigo. Che akã rasy. Me duele la cabeza. Pe mitã ho'u y ro'ysã. Ese niño toma agua fría. Pe mbarakaja iñakã hũ. Ese gato tiene la cabeza negro. Che akãme oĩ heta mba'e. En mi cabeza hay muchas cosas. Nde akã hatãiterei. Tu cabeza es muy dura. Estaré alzando más video. Espero que me sigan y compartan para que vean más personas mi contenido. Aguyje.